Labele, ne'e kantu labele iha. Nanti orang fila ba, orang fila ba, nanti orang labele fila ba. Iha, iha, uma tra buka China. Ohin ha'u bá ita buka dulu. Ne'e la iha ema hirus, ema hirus. Ema hirus. Lalika ne'e. Lalika ne'e. Nada, halo kue la, halo kue no kue. Di'ak, ida-ne'e mak ita-nia demonstrasaun militár husi ita-nia fuzileiru foun sira. Ne'ebé mak aprezenta ona ba Sua Exelénsia konvidadu sira hotu, no mós família sira hotu. Luta kombate korpu a korpu. Luta ida ne'ebé mak iha momentu ne'ebé la iha ona espasu sufisiente atu uza kilat para atu disparu, uza tékniku no kombate, uza liman, ou uza meius hotu-hotu oinsá mak fiksa inimigu, aleija inimigu, no últimu rekursu kuandu la koopera, oho inimigu. Ida-ne'e mak demonstrasaun termina iha ne'e, tuirmai ita sei demonstrasaun seluk ida mak raid anfíbia, ne'ebé mak sei aprezenta husi seksaun rua, oras ne'e preparadu ona. Husu ba família sira, konvidadu sira ne'ebé mak iha oin, ita bele husik espasu ne'e mamuk atu nune'e ita-nia entidade sira, konvidadus no família sira bele haree. Husu ba fuzileiru prontu sira bele sees husi fatin oin, bele. Situasaun. Haree ba situasaun atuál, iha última 12 horas, katak iha koordenada 51, 5, Yaku 5, 95, 15, 55, 50. Iha área Herek, deteta movimentu insurjente armadu na'in-haat, deskoñesidu, konsideradu embaixada. Ne'ebé mak tenta atu kria instabilidade iha rai-laran. Sira-nia prezensa timór loron rua atu ba loron tolu. Iha grupu data hora 28. Hah? Gomes. Insurjente sira kaptura ona Korpu Komandu Fuzileiru ida. Ne'ebé mak halo ezersísiu fíziku iha rede okupa. Oras ne'e daudaun kastigu hela iha uma abandonadu komunidade nian iha área. Tanba situasaun ne'e afeta tebes bem-estar cidadão país ida-ne'e. Primeiru Ezérsitu Estadu ne'ebé mak liga ba seguransa, liuhusi ministériu relevantes, preokupadu tebes, nune'e atribui tarefas ne'e ba komponente navál, hodi bele hapara atividade sira-ne'e. Liberta forsa malu, restaura área atividade. Komunidade moris hakmatek hanesan no intensaun husi eskalaun superiór. Oinsá, iha grupu data hora 29:04:07:3, Grupu Operasionál Korpu Komandu Fuzileiru sei lansa operasaun raid anfíbiu iha koordenada 51, 5 Yankee 5, 95, 10, 55, 50. Hodi destroi instalasaun i liberta maun-alin ne'ebé mak kaptura. Prinsípiu raid anfíbiu. Aumenta tanba liña dignidade. Ne'e apoia organizasaun ne'ebé mak serteza halo sira-nia moral baixa tebes. Última informasaun ne'ebé mak rekolla katak ekipa deskoñesida ida ne'ebé mak korresponde ba movimentu RA operasoens, tenta atu apoia alimentasaun ho viatura. Atividades mais recentes. Iha lokál ne'ebé oras ne'e sira iha ba, sira halo seguransa ba uma ne'ebé sira okupa. Halo escala rotativas de 2 a 2 horas, hodi akompaña pesoa kapturadu. Modalidade asaun ne'ebé maka provável sira atu halo mak sira sei buka meius atu sai husi fatin ne'ebá. Tanba la iha apoiu husi komunidade no autoridade. Entaun, mais perigozu mak sira sei tenta foti komunidade nia an, inklui animál. Kuandu na'in-toman sira sei oho, situasaun ne'e kria pániku iha área operasaun. Ezekusaun. Intensaun komandante. Grupu Korpu Urbanu Fuzileirus kompostu husi seksaun rua, ne'ebé konduz misaun ne'e, mantein postura hanesan tropa espesiál, servisu hamutuk ne'ebé mak di'ak, kria komunikasaun, koordenasaun eselente, progresaun, ezekusaun konsentradu. I la iha asidente ne'ebé maka afeta ba ekipa. Finalidade. Terrenu seguru, inimigu destruídu iha área operasoens. Forsa malu, dobradu libertadu. Konseitu misaun. Misaun ne'e konduz ba faze hanesan tuirmai. Ida, planu de preparasaun, simu misaun, última 7 minutu para movimentu inisiál. Rua, movimentu de aproximasaun. Hahú sai husi baze Nabaleira ba diresaun pozisaun atake. Termina. Pozisiona ekipa apoiu no asaltu. Ezekusaun objetivu. Hahú atiradór espesiál tiru mate sentinela. Termina, ekipa de munisaun rebenta fatin inimigu. Kuatru. Retira, prepara ba misaun tolu. Hahú reforsu inimigu halo kontra-atake. Termina, ekipa apoiu halo kobertura ba retirada ho ekipa asaltu. Ikus liu, hanesan pontu desizivu ba misaun inimigu destruídu, no Mabrani libertadu. Testifikadu katak Korpu Komandu Fuzileiru Mabrani. Pozisionamentu ekipa apoiu no asaltu, depois de pasa liña. Sira mai liu. Sorry, sorry. Ba ekipa apoiu halo movimentu aproximasaun, hodi pasa liña de faze ba faze. Agora, hodi hein antisipa forsa husi inimigu, hodi halo presaun ba situasaun destrutiva.